Ten pesoas ki gosta di sabe, alvês ti ta provoka siumis di se kunpanheru pa el pode ten serteza si kel algen gosta di el ô nau. N ta atxa ma kel-li é brinka ku lumi. Pamodi é si, apartir Konpletamenti. Apartir di mumentu ki bu sta ta provoka siumis na otu algen, bu sta ta bu sta ta kria un kuza ki alvês bu pode perde kontrolu sobri el, pamodi el sta na otu algen. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Ferma nos dos. Olá pessoal, nha nome é Rony, kel é nha esposa. Miriam. E hoje tema di konversa é siumis até ki pontu. Pa bo ki sta ta odja nos vídius pa primeru vez i bu ka sabe bazikamenti kal ki é funson ô intenson di nos di nos vídius, nu ta konvida-u a entra na nos pájina na YouTube Konversu Konbersu di Kazal, kazal ku kapa i konbersu sima ta skrevedu na kriolu. Bon, bazikamenti oji nha espoza ta kumesa ta fala i dipôs, komu é di kustumu, N ta da nha opinion. Olá más un bês, nha nómi é Miriam, sima N kaba di fla nhos. Oji nos téma é siúmis até ki pontu dentu un relasionamentu, pamodi sima nu sabe oji en dia siúmis ten stadu ta torna un kuza un bokadu prublemátiku na monti relasionamentu, pamodi é pur isu ki tema é até ki pontu, até ki pontu nu debe aseita, até ki pontu nu debe bai ku el, até ki pontu nu debe kaba ku el. Pamodi sima ta fladu tudu kuza ki é di bon izajeradu dimás el ta torna mal. Tudu ki é di izajeru ta torna mal. I nha opinion en relason a isu, N ta atxa ma siumis é un kuza ki ta faze parti pamodi a partir di mumentu ki bu gosta di un algen, bu ta xinti siumis del pa pa alguns kuzas, pur izénplu, pa amizadis ki el ta ten ô pa forma modi ki el ta trata otus algen ki el ka ta trata-u. Mas é un siumis ki ten ki ser jenuínu, é ka un siumis ki ten ki ser izajeradu, nen é ka un siumis ki ten ki ta influensia ladu negativu di bu relasionamentu. Pur isu, óki N ta fla até ki pontu i ti ki pontu ki nu debe admiti, mi N ta atxa ma siumis óra ki dja txiga na un nível bastanti elevadu, ki é nível di tenta mostra ma kel pesoa é bu territóriu ô ma é sô di bo ô ma si é ka ku bo é ka ku ningen, N ta atxa ma la sin dja el ta torna un kuza duentiu. I óra ki el torna un kuza duentiu, é lójiku ki ka algu saudável. A partir daí relasionamentu ten ten tendénsia a diklina i ta leba monti otus kuza sima nos nu sabe na sosiedadi kabuverdianu modi ki sa ta pasa siumis i medu sa ta faze kon ki txeu mudjer ta ser asasinadu pa ses kunpanheru pur kauza disu i non so mas purtantu sima N kaba di fla tudu kel ki é dimás ta kaba fika mal. Izajeru dimás é mal. Purtantu, a partir daí, siumis nu ta seita sima ti sértu limiti, até sértu pontu. A partir di mumentu ki e txiga na kel situason di kel bu kunpanheru tenta tra trata-u komu teritóriu di sel, komu kuza própria, abo é livri, abo é grandi, abo é abo é donu di bu própi kabésa, bu ta sta ku un algen sima até sértu limiti. Si bu xinti ma kel relasionamentu sa ta leba-u a sa ta leba a un siumis duentiu, ki é algu ki dja sta izajeradu, É midjor kaba ku el antis ki torna nun kuza mutu más gravi. I bo, kuzê ku ta pensa? Bom, é si, ami na nha opinion siume senpri ta izisti, ok? Uniku kuza ki nu ten ki ten é kapasidadi di sabe kontrola. Siumes ta izisti pamodi a partir di mumentu ki nu gosta di un algen, ta ten, siumes é ka nada más ki insiguransa, siumes é ka nada más ki medu di perde un kuza ki nu ta atxa ma é di nos, ok? Kel-la ki é siumes. Nton, a partir di mumentu ki bu gosta di un algen, É lójiku ki ta ten siumis del, é lójiku ki ta ten inseguransa. Agora, bu kapasidadi di kontrola kel medu i kontrola kel siumis é ki ta ma ta kauza diferensa. Ten pesoas ki ten ménus kapasidadi di kontrola-l i óra ki es ka ta konsigi kontrola kel siumis li, ta kaba pa transforma na un kuza duentiu sima Miriam kaba di fla. I siumis ta izisti sénpri. Mas bu ten ki ten e amor própriu, ki na muitu di nhas vídius N ta kustuma ta difende ma tudu amor debe kumesa sénpri amor própriu. A partir di mumentu ki bu ten amor própriu, bu ta persebe ma bu ka prisiza di kontrola otu algen a 100 pur sentu di se vida, tudu kuzas ki el ta faze. I ma si kel algen ka kre sta djuntu ku bo ô el disidi sta djuntu ku otu algen, el ten direitu di faze kel-la. I abo bu ten ki ta sigi bu vida sen el, indipendentimenti di kel algen sta prezenti na bu vida ô nau. Siumis é bon nu ten el, mas é más bon inda nu sabe kontrola-l. Pamodi óki nu ten siumis di un algen, signifika ma nu gosta di el, nu ta kre tene-l pur pértu, nu ta kre sta na se na se prezénsa, nu ta kre pa el sta djuntu ku nos. Mas é inpurtanti nu sabe ma kel pesoa é ka. un propriedadi di nos. El é otu ser umanu sima nos, ku ses próprius vontadis, ses. El é livri pa el faze kuzê ki el krê faze i nu ten sinplismenti ki da-l kel oportunidadi la. Miriam stive ta fala un bokadinhu sobri violénsia ki mudjeris ten stadu ta sufri i nu ten faze prósimu vídiu ta fala sobri violénsia duméstika i falandu na kel vídiu li sobri siumis nu faze un vídiu a poku ténpu ta fala sobri si nu debe ô nau mexe na tilifoni di nos konpanheru. Kel-li tanbê normalmenti é un di kes sinal di siumis i di diskonfiansa. Nu ta konvida-u a a odja-l na nos pájina na YouTube. I siumis normalmenti ta ka ten tendénsia na tirmina na violénsia, ka simé? Ok, ka é kontroladu kómu deve ser. Mas, na nha opinion, N ta atxa ma trabadju ten ki ser sénpri fetu Nau, trabadju, siumis, trabadju N ta kridita ma ten ki ser sénpri Individual, individual. É un trabadju individual ki kada un di nos nu ten ki trabadja na nos própi kabésa. En vês di nu sa ta tra ta preokupa kuzê ki nos kunpanheru sta ta faze, nu ten ki ta trabadja na nos interior, na nos íntimu, na sabe kal ki é nos papel na kel relasionamentu, ok? Bazikamenti é kel-la. I bu ten más algun kuza akresenta? Ya, i óra ki nu ta fala di siumis, siumis ten ki ser realmenti un kuza trabadjadu individualmenti, pamodi apartir di mumentu ki bu sta dretu ku bu kabésa, é sima tudu i kualker otu kuza na vida, Bu ta konsigi lida ku kualker otu kuza midjór, até bu ta konsigi trata kel otu algen midjór. Primeru bu ten ki ta trata bu kabésa pa bu trata kel otu algen. É modi ki ta fladu, amor própi bu ten ki ten pa bo pa bu pode da otus algen amor. Nton, otomatikamenti siumis el ta entra li na kel párti li. Algen ten, txeu algen ki ten kel siumis esesivu, kel siumis duentiu, é algen ki ten un grandi medu pur trás disu, pamodi maioria di nos ason ten aver ku medu. Medu di perde, medu di xinti el sô, medu di xinti rejeitadu, medu di di sabe ma ma e ka sobe sigura un kuza, é é un kualker tipu di medu. Ten sénpri un medu pur tras i medu é nos pior inimigu. Pamodi apartir di mumentu ki nu xinti medu dja nu sta blokiadu, nu ka ta konsigi odja paralén di kel ki nos vizon ta leba-nu, ta leba-nu a faze sénpri kuzas mariadu ki supostamenti nu ka pode faze. Nton, óra ki nu trabadja nos kabésa individualmenti, apartir daí nu ta konsigi lida ku otus algen di fóra midjór. I siumis, sima nha maridu kaba di fla, é un kuza ki ta izisti sin, má é inportanti nu sabe kontrola-l. Pamodi apartir di kel di sértu altura ki el pasa limiti, si nu ka souber kontrola-l, el ta kaba pa kontrola na nos. Ô seja, nu ta fika un marioneta na se mô. Pamodi tudu bês ki nu xinti siumis, kel kel sensason, kel. Sentimentu ta kaba pa faze-nu faze kel ki realmenti el krê, ki é sô kuza mariadu. Apezar ki a bokadinhu fla ma siumis ten ki ser un trabadju, ki mi N ta kridita ma é un trabadju ki ten ki ser fetu individual, ten mumentus ki nu ten ki ta interfiri na konportamentu tanbe di nos konpanheru. Pamodi munti algen Ten pesoas ki gosta di sabe, alvês ti ta provoka siumis di se kunpanheru pa el pode ten serteza si kel algen gosta di el ô nau. N ta atxa ma kel-li é brinka ku lumi. Pamodi é si, apartir di Konpletamenti. apartir di mumentu ki bu sta ta provoka siumis na otu algen, bu sta ta bu sta ta kria un kuza ki alvês bu pode perde kontrolu sobri el, pamodi el sta na otu algen. Nton, envês di bu sta ta tenta ten serteza, pamodi demonstrason di amor é ka sô briga ku bo ten kel kuza li nu ta fala mi ku Miriam di vez en kuandu N ta prometi nhos ma nu ta faze un vídiu sobri dimonstrasons di amor pamodi mutu algen sta konvensidu ma dimonstrason di amor é so kel beijinhus i kuzas mas ten otu tipu di dimonstrason di amor tanbe ki muitas vezes ta pasa di forma subtil ki pesoas ka ta da mutu inpurtansia mas prontu voltandu a nos asuntu sobri siumis Ka bu provoka siumis na otu algen ku intenson di diskubri si kel algen gosta di bo ô nau. Ô si inda el gosta di bo. Izatamenti. Pamodi kel kuza li é un kuza ki pode transforma na algu mutu gravi i ki bu pode perde kontrolu sobri el. Si un algen é ka kapás di mostra-u amor di forma subtil, di forma óbviu ki bu é kapás di odja, Ka bu provoka un kuza ki bu ka bu ka prisiza del. Pamodi siumis ka ta traze, muitas ves ka ta traze nada di bon. Siumis é sinplismenti un é un medu, ok? Óki un algen ten medu, el é kapás di, medu é kapás di provoka mórti di otu algen. É kel kuza li ki ten stadu ta kontise txeu. Nton, voltandu ao pontu undi ki N krê toka, ki e oji en dia nu tene mudjeris ta ta perde vida Pamodi siumis di ses konpanheru, ka simé? Mas kes konpanherus di antis di es asasina ses ses konpanheru, es ba ta da-s pikenus tokis ki. Di ki ba ki es ba ta dimostra ma kel siumis dja transforma na algu duentiu ki kes ses konpanheru si kalhar kaba pa ignora longu di tenpu, ki invadi ses privasidadi, ki é asuntu ki nu fala sobri tilifoni, ki é e da nes pur izemplu na altura ki es txiga kaza na ora ki es atxa ma ka era apropriadu, ou seja foi un kuza ki ba ta skala ao longu di tenpu, é ka sinplismenti é ka txiga kaza un dia kel algen matal, é un kuza ki ba ta evolui, nton é inpurtanti bu ten noson ma kel kuza li ta ta kontisi I ora ki bu persebe ma kel kuza sta transforma na algu duentiu, ki normalmenti óki pesoas ben da konta normalmenti é sénpri tardi, mas el ta da-u sinal a poku di a longu di ténpu ki é inpurtanti nu ka ignora. Óki es siumis dja pasa di limiti, konvén bu kumesa ta retrai ô sai di kel relasionamentu pamodi dja transforma na un kuza ki bu ka ten kontrolu sobri el. Nton é inpurtanti bu ten noson Ma pikenus sinalis di siumis, ó ki e pasa un kuza izajeradu, bu ten ki ta mostra kel algen ma bo é grandi, ki kuza ki N fala, ma bu ten kapasidadi di kontrola bu propi kabesa, ma bu ten kapasidadi di kuza, ma bu ka prisiza di un supervizor, ma bu sta na un relasionamentu i nau na un kreshi, nau na un na un jardin, sima ta fladu na Kabu Verdi, bu ka prisiza di un mentor. Abo sima el, nhos tudu nhos sta ta prende, nhos tudu nhos sta ta na fazi di aprendizajen. Nton, óki ki bo el ta komete éru, txoma-l atenson sin, i óra ki el óki ki bo bu komete éru, spera omésmu kuza di el. I nau tenta provoka siumis i i brigas disnisisáriu, pamodi kel-li ka ta traze nada di bon pa ninhun relasionamentu. N ka ta kridita ma ninhun relasionamentu ki undi ki ten más medu di ki amor ta sobrivive. Ok? I N lenbra di más un kuza gósi li, N ka sabe si nha maridu ta konkorda ku mi ô nau, mas óra ki nu ta fala di trabadja individualmenti, ten un kuza mutu inpurtanti, un karaterístika mutu inpurtanti ki N ta atxa ma ta dizenkadia txeu a siumis, ki é autostima. Óra ki un algen ka tene se autostima elevadu, ki sta la na txon, ki el sta ta xinti Ki el ka sta xinti ben ku el mésmu, el ta dizenkadia siumis ku se parseru mutu fasilmenti, pamodi el ta atxa ma ma tudu kuza é mésmu motivu di el xinti siumis. El ta odja se parseru ta sai, el ta xinti siumis, el ta odja se parseru sta fala ku otu algen, el ta xinti siumis, pamodi la sta kel kuza ki N flaba bokadinhu, el ka sta ben ku se kabésa mê. Prubléma el ten ki ta trabadja se kabésa, se se eu, nes kazu, el ten ki ta trabadja se eu, pa el tene se autostima a tal pontu ki nada ki ta ben di otu ka ta influensia-l tantu a faze-l kumete asnera. Óki ki N ta fla isu, N ta fla u siginti, pamodi anos óras ki nu ta fala di amor, nu ta fala di amor txeu, má si nu nu ka ta ama nos kabésa, nu ka ta konsigi ama nos prósimu. Primeru nu ten ki ta ama nos kabésa, sô dipôs pa nu pode konsigi, até pamodi sô dipôs di nu intende ma nu ta ama nos kabésa i ma nu sabe kuida di nos kabésa, ma nu ten sob, nu ten nos autodumíniu, nos autokontroli, a partir daí nu ta konsigi da kualker otu algen kel sentimentu ki ta ser, ta kaba pa ser jenuínu. Agora, si bu ten kel autostima baxu, bu ta atxa ma bu sta fora di forma i ki é un kuza ki ta bala ku txeu, prinsipalmenti ku kabesa di mudjer, bu bu autostima sta baxu i bu sta sobri pezu, kuzê ki ta kontise? Bu ta kaba pa Pa pikenus kuzas bu ta kaba pa xinti siumis i kel kuza alvês ta fika na bu subkonsienti, bu ta aji dipôs óra ki bu aji mésmu asin alvês ti bu parseru ta fla-u si nau bu ka sta xinti dretu ku bo ô bu ka sta dretu ku bo mésmu bu sta ta Bu sta ta pasa-m kel negatividadi. kel negatividadi sima nha maridu ka fla mas abo bu ta fika sénpri na difensiva nau é ka nada disu é ka nada disu mas primeru nu ten ki ta kuida di li. pa nu pode konsigi kuida di kel otu algen. I muitas das vezes autostima é un di kes fator prinsipal, pa mi, é un di kes fator prinsipal pa dizenkadeia siumis i di kes siumis ben gravi. Pois, e... Ta ba ta, e ta ba ta evolui ao longu di, di prosesu. Bom, e bazikamenti e kel trabadju ten ki ser fetu individual i logu ki bu kumesa ta nota mudansa na bu konpanheru tanbe, Konvém bu da-l toki, bu mostra-l ma bu sabe kuzê ki bu sta ta faze. Ô nton, si bu ka ten kapasidadi na di sta na un relasionamentu, relasionamentu, óki N ta fla relasionamentu, ten várius, relasionamentu é ka sô entri kazal, ok? Ten siumis na amizadi, ten siumis entri mai ku fidju, ten siumis na kualker, entri irmons, ok. A partir di mumentu ki bu persebe ma kel siumis li dja pasa a ser un kuza ki ki é tipu un konpitison entri bo ku kel algen, konvém bu kumesa ta fla kel pesoa, Dexa-l sabe ma kel kuza ki sa ta pasa ta ser izajeradu i da-l alguns tokis inisial. Óras ki bu bu odja ma el ka sa ta faze se trabadju, ami N ta konsedja sénpri a retira di kel relasionamentu pamodi normalmenti ta kaba sénpri mal. Pamodi ora ki ka bo é kel otu algen ki ta atxa ma el ten dumíniu sobri bo, ma bo é se propriedadi, ma ka bu ka pode ser di más ningen. Kuandu abo é un ser ki nase ku livri arbitriu, bu ten direitu di skodje kal ki é kaminhu sima bo, el tanbê ten direitu di skodje. Sô ki el si kalhar dja poi na se kabésa ma bo é un propriedadi di sel i kel-la é ka bon. Mai ka ten direitu di ka ten puder sobri fidju, pamodi apezar di bu nase di bu mai, abo é ka se propriedadi. Bu nase del sima el nase di se mai. Nos tudu no ten nos propi livre arbitriu, nu ten nos irmons tanbe, nu ten konpanherus ki sima nos tanbe ten ses direitu ta skodje ses ses kaminhu i es é livri pa es fazel. Nu ten ki ta ntende ma nos papel i nos duminiu ten ki ser so sobri nos mesmu, ok? I é kel-la ki mi ta difende sénpri, amor própriu, autokontrol i rispeta otus pesoas. É kel-la ki é segredu. Ora ki nu odja li kel forma la, nu ta, si kalhar nu ta konsigi kontrola-l di midjor forma. Ma dja nu pirdi medu, medu ô na na kualker kuza, ô na relasionamentu, ô na siklu di amizadis, ô na otus tipus di relasionamentu ki é ka di omi ku mudjer, tudu é medu. Ó ki nu odja-l komu, ó ki nu idealiza-l ma é un medu, Si kalhar nu ta konsigi kontrola di midjor forma, bu ta fla si no, medu e algu negativu ki ta blokiau, e ka ta dexau odja orizonti, e ka ta dexau nxerga para alén di kel ki bu odju ta odja. I bazikamenti kuze ki nu ten ki ta faze e tenta limita nos medu, i pa nu limita nos medu nu ten ki ta trabadja nos propriu kabesa pa nu ser Donus di nos mé, né? Ora nu ta fla donu di nos mé, algen ki é donu di se própi kabésa e ka inseguru en relason a nada. Ami, si e ka fika ku mi, e ka ta fika ku más ningen. Ami, e mi ki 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 ten ki ta fika ku el pa réstu se vida. Nau. La sin sin e bu ta mostra un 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 kodependénsia di kel algen tãu grandi ki bu ka ta konsigi Sta sen kel algen, bu ta prifiri odja-l mortu di ki sta livri ku otu algen ô Kel é un medu tãu grandi ki ta kaba pa ser un kodipendénsia fórti ki nen bo bu ka kapás di konsigi nxerga. I asvês sô bu ta ben nxerga dipôs ki dja bu faze asnera, dipôs ki dja ten konsikuénsias gravis. Purtantu, é inpurtanti nu limita nos tipu di siumis, nu trabadja nos kabésa, nu ser autónomus, donu di nos kabésa mésmu, a partir daí nu ta konsigi relasiona ku kualker algen. Trata di bu kabésa primeru. Nu ta ben faze más i más vídius. Nu sabe ma kada tema ki nu sta ta aborda li é abranjenti, ten sénpri kuzas pa fala. Nton, nu ta krê troka spiriénsia ku nhos. Nhos dexa-nu nhos komentáriu, nu ta tenta responde sin ki nu sin ki nu puder. Bon, nton é isu pesoal. Nhos fika dretu. Kel-li foi nos opinion. Un grandi abrasu. Nhos fika dretu. Até prósimu. Txau. Txau.